adopanmu Jesus di mana? Itu di Polonia 683. 683. Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pos situtu do rohangku, manang hamatean, manang hangoluan, manang angka surusuruan ni Debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang angka na masa nuaeng, manang angka na ro sogot, ndang tarbahen i manirangi hita sian haholongon ni roha ni Debata, na marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, sai togihon ma hami tu Anakmu, asa Ibana nampuna hami. Lehon ma di hami haporseaon na sintong, asa holan Ho sambing haposannami. Unang loas huriam marhaposan tu angka na di hasiangan, ai holan Ho do haposan dohot haporusan. Sai asi ma roham patuduhon tu hami dalan tu hatuaon, asa jumpang hami asi ni roham na godang i, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Puji ma Debata na songkal pasangap goarna, puji ma angka ruar dohot luat, angka dolok na timbo dohot asak ni galumbang, sude mamuji Ho. Langit i na mansai helang, bintang i na mansai torang, ombun i na mansai saksak, pasangaphon Ho, o Debata. Tung solo tading ahu laho mamuji Ho Tuhan, ndang sagogo bahenonku laho pasangaphon Ho. Ro di ujung ni ngolungku sai pujionku Ho. Patik ni Debata ni Minggunta sadari on sian Josua 24 ayat 23. On pe paholang hamu ma debata sileban angka na di tongatongamuna i, jala paunduk hamu rohamu tu Jahowa, Debata ni Israel. I do sahatna. Antong, rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon patikmu. Amen. Tatopoti ma dosanta. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma rohami da sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangoluhannami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa. Unang ho mabiar, ai Ahu do siluhon ho. Unang pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Las rohangku situtu, mida Jesus na lulu, manjalahi hajolmaon, ai Ibana paluahon jolma marsingahi, sian na mangoan i. Las rohangku situtu, mida Jesus na burju, patupahon hangoluan di ahu na di hamagoan, tung saluhut dosangki do disesa Jesus i. Tajaha ma turpuk ni ari Minggu on sian 2 Korintus 13 ayat 5 sahat 13. Ujuni hamu ma dirimuna manang na di bagasan haporseaon hamu, sulingkit hamu ma dirimuna, na so ditanda hamu do dirimuna paboa naung Jesus Kristus di bagasan hamu, ai ia so i sandok na so tau do hamu. Alai martangiang do hami tu Debata, asa unang diula hamu agia aha na roa, ndada asi hami idaon na tau, naeng hamu mangulahon na denggan di pangido rohanami, nang pe songon na so tau hami idaon. Ai las do rohanami hamu margogo, nang pe gale hami. Laos on do tangiangnami, naeng gabe togu rohamuna. On pe ale angka dongan, sai las ma rohamuna, sai olo ma hamu patoguon jala apoan, sada ma pingkiranmuna, radoti hamu ma dame i, asa didongani Debata parholong roha jala pardame i hamu. Sai didongani asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma hamu saluhutna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umbahensa. Amin. O Tuhan, sulingkit ma ahu, sondangi rohangku tangkas, gogoku songon Hatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon ni sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pagogo na so hatudosan, hatumopan langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubu sian Maria, na gabe sian Tondi Porbadia, i ma na so habuan. I do Tuhanta, na tumandangkon di panganon si Pilatus, na mate tarpajal di banggal di Korsia, na tuat tu banua butong, na mulak mangula di ari patoluhon, na naek tu surgo laho hundul di siamun Debata Jahowa, Ama i pagogo na so hatudosan, disi ma Ibana Shalom. Horas untuk kita semua, selamat hari Minggu. Saya akan membacakan beberapa poin dari warta jemaat kita di hari Minggu ini. Nomor sada, nama minggu dan topik. Goar ni minggu, Minggu paualuhon dung Trinitatis, dohot topik panondanganion dohot pangaramotion ni Debata, Allah yang menyertai dan melindungi. Pada hari ini persembahan akan kita berikan dalam dua amplop. Yang pertama untuk huria, untuk pusat dan pembangunan, dan amplop kedua yaitu untuk dana sosial atas meninggalnya Ibu Boru Hutapea. Nomor lima, jemaat meninggal. Pada hari Selasa, 25 Juli 2023 di Bandung, telah meninggal dunia Ibu Sertaida Boru Hutapea. Tutup usia 62 tahun 8 bulan, beralamat di Jalan Jatiwangi Raya 31 dari Sektor 12 RAAP, dan telah dimakamkan pada hari Jumat, 28 Juli 2023 di Taman Pemakaman Cikadut, Bandung. Kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Nomor enam, pendaftaran sakramen baptisan kudus. Pada hari Minggu, 20 Agustus 2023, di ibadah Minggu pukul 10, gereja kita akan melayangkan sakramen baptisan kudus bagi anak jemaat. Bagi orang tua yang akan membawa anaknya untuk menerima sakramen baptisan kudus dapat mendaftarkan diri ke sekretariat gereja dengan membawa akte kelahiran, akte baptis, surat nikah orang tua, kartu keluarga, dan surat pengantar dari sintua sektor. Untuk nomor tujuh juga adalah pembukaan untuk katekisasi sidi. Gereja kita telah membuka pendaftaran untuk katekisasi sidi tahun ajaran 2023-2024 sampai tanggal 20 Agustus. Pendaftaran itu kami terima dan pengajaran akan dimulai awal September 2023 dengan membawa persyaratan fotokopi baptis, fotokopi kartu keluarga, dan juga surat pengantar dari sintua sektor. Pesta Huria diinformasikan bagi kita, kita untuk mempersiapkan mengikuti Pesta Huria di tanggal 8 Oktober 2023. Seyogianya hari ini sampai tanggal 8 Oktober kita akan memberikan persembahan untuk persiapan Pesta Huria. Namun kita memprioritaskan dulu untuk hari Minggu ini untuk dana sosial atas meninggalnya Inang Sertaida Boru Hutapea, dan minggu depan tanggal 6 Agustus 2023 kita akan memberikan persembahan untuk mendukung program gereja untuk punguan ama untuk akan ikut mengikuti perlombaan paduan suara di Yogyakarta. Selanjutnya, tanggal 13 Agustus sampai tanggal 8, kita akan memberikan persembahan untuk mendukung dana program Pesta Huria kita. Berita Dewan Koinonia untuk seksi lansia akan dilaksanakan PHD lansia sedistrik 18 YB Tendi pada hari Selasa, 1 Agustus 2023, pukul 9 di HKBP Bandung Barat. Untuk berita Dewan Diakonia, akan diadakan donor darah pada hari Minggu, 13 Agustus 2023, mulai pukul 9 sampai 11 di gereja kita. Gereja kita mengundang untuk kita semua ikut berpartisipasi dan dapat menghubungi Nyonya Lasma dan Nyonya Tiur Tobing di nomor telepon yang sudah ada. Selanjutnya C, seksi pendidikan, pemberian sertifikat jemaat berprestasi dan bantuan pendidikan. Pada hari ini, Minggu 30 Juli 2023, dalam ibadah pukul 10 saat ini, gereja akan memberikan sertifikat penghargaan bagi jemaat dari tingkat SD sampai perguruan tinggi yang telah menyampaikan laporan pendidikan sesuai persyaratan yang telah diumumkan sebelumnya. Juga akan memberikan dana bantuan pendidikan kepada jemaat kita dan juga non-jemaat HKBP Bandung Reformanda, di antaranya adalah mahasiswa STT HKBP, Sekolah Bibelvrouw HKBP, termasuk pegawai gereja kita dari tingkat pendidikan SD sampai perguruan tinggi. Reformanda Production itu membuka pendaftaran untuk anggota baru yang ingin melayani di Reformanda Production di gereja kita, yaitu di bidang foto dan video editing, redaksi, jurnalistik, sound system, multimedia, sosial media, manajemen, dan dokumentasi. Pendaftaran dibuka sampai tanggal 31 Agustus 2023. Untuk informasi dapat menghubungi Juan Sirait di nomor yang tertera. Kami mengundang khususnya kaum muda atau ama atau ina juga yang tertarik untuk bergabung di pelayanan IT gereja kita, Reformanda Production, silakan menghubungi Saudara Juan Sirait. Cuti pendeta mulai tanggal 4 Agustus sampai 13 Agustus 2023, pendeta kita, pendeta resort dan juga pimpinan gereja HKBP Bandung Reformanda, Pendeta Burhan Sianturi S.Th. akan melaksanakan cuti tahunan. Selama masa cuti, pelayanan akan diserahkan kepada Pendeta Vandalen Gultom. Yang ke-15, rapat evaluasi program dan anggaran dan seksi 2023. Pada hari Selasa, 1 Agustus 2023, setelah sermon parhalado dilaksanakan, akan dilanjutkan dengan evaluasi program pelayanan dalam satu semester, yaitu dari bulan Januari sampai bulan Juni 2023. Bagi seksi atau dewan atau bagian manapun yang belum melaporkan laporan pertanggungjawabannya di semester 1 ini, gereja masih menunggu sampai besok hari Senin agar kita dapat sama-sama melaksanakan evaluasi program semester 1. Kunjungan gerejawi pada tanggal 6 Agustus di ibadah pukul 10, gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari HKBP Kebayoran Baru, yaitu dari Sektor Godung HKBP Kebayoran Baru berjumlah 60 orang, rombongan dipimpin oleh Pendeta Liston Butarbutar. Amang Inang, di warta jemaat kita ini juga ada tertulis jadwal pelayanan dalam satu minggu dari remaja sampai lansia. Kami mengundang semua jemaat untuk yang belum pernah hadir atau ingin hadir, kami mengundang untuk dapat mengikuti di bagian-bagian masing-masing. Itu dilaksanakan pada hari Senin sampai hari Sabtu. Ucapan selamat ulang tahun. Di warta jemaat kita ini tertulis 18 orang jemaat yang berulang tahun. Mungkin ada di antara kita hadir, dimohon kesediaannya untuk bangkit berdiri menerima hadiah firman Tuhan. Apakah ada? Baik yang di rumah atau di atas? Tidak ada. Kalau tidak ada, Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun mulai tanggal 24 sampai 30 Juli 2023. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 20 ayat 5. Kiranya diberikan kepadamu apa yang kau kehendaki, dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Dalam minggu ini gereja kita menerima persembahan total Rp24.556.000 ditambah 100 dolar US Amerika yang dibagi untuk huria 9.323.800 tambah 100 dolar US Amerika dan untuk kantor pusat Rp9.303.800, untuk pembangunan Rp4.928.400. Demikian warta jemaat kita untuk hari ini. Apabila ada kesalahan nama atau informasi atau tentang berita keuangan, jemaat dapat menghubungi sekretariat huria atau bendahara huria untuk dilakukan perbaikan. Dan jika jemaat ada yang memerlukan konsultasi untuk pendeta, dapat menghubungi di telepon atau di jam kantor gereja. Demikian warta jemaat kita minggu hari ini. Marilah kita bersatu untuk berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan sorga, kembali kami datang ke hadirat-Mu yang kudus, mengucap syukur Tuhan untuk hari yang Tuhan Yesus berikan bagi kami. Terima kasih Tuhan, kami boleh datang di hadirat-Mu yang kudus. Engkau memperkenankan kami untuk hadir di undangan ibadah minggu hari ini. Terima kasih Tuhan, Kau masih memberikan kami napas kehidupan dan juga sukacita, sehingga kami dapat datang ke rumah-Mu ini ya Tuhan, bersatu, bersekutu dengan saudara-saudara kami seiman, memuji, memuliakan nama Tuhan, dan berterima kasih atas setiap berkat, kasih, dan karunia yang Tuhan Yesus berikan dalam kehidupan kami. Pada saat ini Tuhan, kami datang ke hadirat-Mu yang kudus, mengucap syukur untuk bangsa dan negara kami Indonesia. Terima kasih kami boleh hidup, boleh beraktivitas di negara ini ya Tuhan, semua karena berkat dan kasih Tuhan yang melimpah dalam kehidupan kami. Saat ini juga Tuhan, kami mengucap syukur untuk pimpinan kami, Bapak Presiden, Menteri, dan juga semua lembaga-lembaga tinggi negara dari pusat sampai daerah. Kami mengucap syukur seluruh tatanan kenegaraan yang telah Tuhan berikan bagi kami. Biarlah itu memberikan kesejahteraan bagi kami, seluruh bangsa Indonesia, sehingga kami dapat beribadah di hadapan Tuhan dan melakukan aktivitas kami dengan penuh sukacita. Kami juga masih berdoa Tuhan untuk tempat-tempat ibadah di mana pun berada yang masih mendapat pertentangan Tuhan dari lingkungan, masyarakat, atau siapa pun Tuhan. Kami memohon belas kasihan Tuhan. Kiranya Tuhan mau memberkati mereka di mana pun mereka saat ini berada, beribadah di mana pun berada Tuhan, mungkin di rumah atau di tempat-tempat yang boleh mereka dapat beribadah. Tuhan tolong, Tuhan bantu, agar dapat kami semua memuji memuliakan nama Tuhan, khususnya sehari-hari Minggu Tuhan, dengan hati yang tenang dan hati yang bersyukur, karena kami pun sama Tuhan di negara ini, status kami sama Tuhan dengan agama-agama yang lainnya. Karena itu Tuhan, bagaimanapun kami tetap memohon pertolongan Tuhan, agar Tuhan dapat memberikan kami sukacita, walaupun tempat ibadah kami di mana pun saat ini ada pertentangan, ke dalam tangan Tuhan kami mau serahkan semuanya ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk seluruh penginjil di seluruh dunia ini ya Tuhan. Engkau berikan kekuatan, Engkau berikan semangat Tuhan, agar Roh Kudus tetap menyala-nyala dalam hati mereka. Engkau berikan semangat yang baru setiap hari, sehingga Tuhan, sesuai dengan amanat agung yang Tuhan sampaikan bagi kami semua, bahwa seluruh firman Tuhan harus tersebar di seluruh dunia ini sampai Tuhan datang kembali ke dunia ini. Terima kasih Tuhan untuk berkat Tuhan bagi bangsa negara kami dan juga penginjil Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk gereja-Mu HKBP Bandung Reformanda, untuk Bapak Pendeta Burhan Sianturi, Bapak Pendeta Vandalen Gultom, dan juga parhalado kami semua, dan juga seluruh jemaat Tuhan. Berkati kami semua Tuhan di gereja-Mu ini ya Tuhan, agar kami dapat menjalankan pelayanan di gereja-Mu ini Tuhan, yang adalah Engkau kepala gereja ini Tuhan. Tuntun kami agar kami dapat melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Dan Tuhan mampukan Bapak Pendeta kami diberikan hikmat dan kebijaksanaan, dan juga parhalado kami semua, agar dapat menjalankan roda pelayanan di gereja-Mu ini Tuhan, dengan tuntunan yang daripada Tuhan saja, dan sehingga kami dapat melakukan setiap aktivitas kami dengan kekuatan dan cinta kasih yang daripada Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk berkat yang Kau berikan bagi gereja-Mu ini ya Tuhan. Pada saat ini ya Tuhan, kami juga berdoa Tuhan untuk jemaat kami yang saat ini dalam keadaan sakit dan juga lemah tubuh. Kami berdoa untuk yang kami kasihi, Amang Sibarani, Amang Hutajulu, Inang Sihombing boru Pasaribu, Joel Sitanggang, Inang Simanjuntak boru Hasibuan, Inang Sinaga boru Tamba, Inang Sitorus boru Tambun, Inang Hutauruk boru Tobing, Inang Nainggolan boru Siburian, Inang Sihombing boru Simanjuntak, Amang Simbolon, Inang Tampubolon boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Inang Sintua Pakpahan boru Tampubolon, Amang Manulang, Amang Hari Sirait, Inang Manurung boru Silaen, Amang Sintua K.M. Panggabean, Inang Situmorang boru Pakpahan, Amang Togatorop, dan Inang Hutabarat boru Siregar. Dan juga mungkin Tuhan, ada juga jemaat Tuhan yang dalam keadaan sakit yang tidak kami ketahui saat ini. Kami mohon belas kasihan Tuhan, memberikan kesehatan, memberikan pemulihan, dan menguatkan iman mereka agar mereka tetap berpengharapan untuk kesembuhan di dalam Tuhan. Kami juga berdoa ya Tuhan, untuk jemaat Tuhan yang saat ini merindukan pekerjaan, teman hidup, dan juga merindukan anak. Kiranya Tuhan memberikan sesuai dengan kehendak Tuhan pada waktu dan saat yang tepat, sehingga kami sungguh tetap merasakan Tuhan senantiasa hadir dalam kehidupan kami masing-masing. Kami berdoa juga untuk jemaat HKBP Bandung Reformanda, dari anak-anak sekolah minggu sampai juga dengan lansia. Tuhan yang menolong dan beserta dengan kami dalam setiap aktivitas kami, dalam setiap kehidupan kami, dalam setiap detak jantung kami, Tuhan. Kami mohon Tuhan bersama-sama dan hadir dengan kami. Engkaulah ya Tuhan yang menguasai hati dan pikiran kami. Engkaulah yang berkuasa atas diri kami, Tuhan. Jangan ada satu orang pun yang dapat mengambil keselamatan yang telah Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Biarlah ya Tuhan, kami semua ada dalam kendali tangan Tuhan, ada dalam kasih dan kuasa Tuhan, sehingga kami senantiasa bersukacita. Apa pun yang terjadi dalam kehidupan kami, kami mau serahkan semua ke dalam tangan Tuhan. Kami juga berdoa untuk setiap program yang boleh berjalan di gereja-Mu ya Tuhan, dari seksi sekolah minggu sampai seksi lansia, Tuhan yang memberkati. Tuhan juga memberkati gereja kami ini ya Tuhan. Terima kasih karena ruang lantai dua yang dipakai untuk ibadah sekolah minggu dan basement sudah kami pakai. Terima kasih Tuhan untuk berkat Tuhan yang begitu besar bagi gereja kami. Tuhan mampukan kami semua secara khusus BPG untuk dapat menyempurnakan, menyediakan fasilitas yang dibutuhkan dengan pertolongan Tuhan. Kami juga berdoa untuk tempat ibadah persiapan HKBP Lembang dan HKBP Sumedang. Tuhan, begitu lama kami merindukan tempat ibadah ini. Tidak ada yang mustahil bagi-Mu ya Tuhan. Kami memohon di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Engkau juga memberikan kesatuan hati bagi pendeta kami dan juga parhalado kami dan seluruh jemaat yang ada di Lembang dan juga di Sumedang, agar dengan yakin dan percaya dan tidak berputus asa bahwa dengan yakin Tuhan akan mendirikan gereja, rumah Tuhan, di mana anak-anak Tuhan secara khusus orang Batak dapat beribadah di Lembang dan Sumedang. Terima kasih Tuhan untuk berkat Tuhan yang boleh kami terima. Kami juga saat ini berdoa ya Tuhan untuk keluarga Pinayungan, boru Hutapea, secara khusus untuk yang kami kasihi, Loan Pinayungan, Jerry Pinayungan, Inang boru Tobing, dan juga Marista Hutapea ya Tuhan, yang pada saat yang lalu telah memanggil orang tua mereka, yaitu ibu yang mereka kasihi. Biarlah Tuhan senantiasa menguatkan iman dan kepercayaan mereka ya Tuhan, bahwa suatu hari kelak kami pun akan berjumpa dengan orang-orang yang kami kasihi, dan itu juga mempersiapkan kami di dalam hidup ini untuk bersama-sama juga dengan mereka suatu hari kelak. Terima kasih Tuhan, kami serahkan seluruh kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. Tuhan juga yang mempersiapkan kami agar kami dapat mendengarkan firman Tuhan, duduk diam dengan tenang, menerima berkat yang akan Tuhan senantiasa curahkan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, kami mohon ampun untuk segala salah dan dosa yang telah kami lakukan, agar kami layak memperoleh kasih-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami naikkan doa ini dengan ucapan syukur. Amin. Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho Tuhan. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom ma di hita saluhutna angka amanami, inanami. Songon i ma nang di hamuna angka amanami, inanami na mangikuti live streaming marhite YouTube ni Hurianta Bandung Reformanda, hutabe hami ma hamuna, selamat hari Minggu ma nang di hamuna. Antong hata ni Tuhanta ma sipatubegionta, i ma di Minggu paualuhon dung Trinitatis, i ma sian 1 Musa bindu 28, mamungka ma i sian ayat 10 sahat ro di 22, tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Alai borhat do anggo si Jakkob sian Beerseba laho tu Haran. Jadi tolhas ma ibana tu sada parbornginan, gabe marborngin ibana disi. Ai nunga mate mata ni ari, dung i dipabuat ma angka batu na disi i bahen halang ni uluna, laos modom ibana disi. Dung i marnipi ma ibana, diida ma sada tangga na pinagohon tu tano, tolhas ro di langit ia ujungna. Jadi ida ma, sai marnaek mijur sian i angka surusuruan ni Debata. Jongjong di ginjang anggo Jahowa, jala ninna do: Ahu do Jahowa, Debata ni ompum si Abraham, dohot Debata ni si Isak. Ia tano na pinodomanmon lehononku ma tu ho, dohot tu pinomparmu. Jala sobokhon orbuk ni tano on sogot torop ni pinomparmu, jala angka rarat ma hamu tu hasundutan dohot tu habinsaran, dohot tu utara dohot tu dangsina, jala dapotan pasupasu sogot nasa marga di tano on marhitehite ho pinomparmi. Ida ma, sai dongananku jala ramotanku do ho manang tu dia pe ho mangalangka, jala togihononku do ho mulak tu tano on, ai ndang tadingkononku ho, nda jolo sahat hubaen na huparbagabaga tu ho. Dung i tarsunggul ma si Jakkob sian na modom i, jadi didok ma: Inganan ni Jahowa do on hape, so pamotoanku. Jadi mabiar ma ibana, ninna ma: Na songkal situtu do inganan on, ndang tarbahen so on bagas ni Debata, jala baba pintu ni langit. Dung i hehe ma si Jakkob sogot manogotna i, dibuat ma batu pinarhalanguluna i, jala dipajongjong bahen partinandaan, jala diusehon miak tu ginjangna. Dung i dibahen ma goar ni inganan i Betel, na marlapatan bagas ni Debata, laos lus do goar ni huta i anggo na sai laon. Dung i marbagabaga ma si Jakkob, ninna do: Molo didongani jala diramoti Debata ahu di dalan na hudalani on, jala dilehon di ahu sagusagu sipanganon dohot ulos siparuloshononhon, jala marsonangsonang ahu mulak ditogihon tu bagas ni damang, sai Jahowa ma Debatangku. Jala batu na hupajongjong on bahen partinandaan, i ma gabe bagas ni Debata, jala sude na nilehonmu tu ahu parsampuluonku ma i tu ho. I do nang sahatna. Huria ni Tuhanta, marojahan di parsaoranta nang di tingki on marhite topik ni Minggu, Allah yang menyertai, melindungi, pandonganion dohot pangaramotion ni Debata. Sada barita na uli las ni roha di hita angka amang inang, i ma tangkas boha do tahe molo di setiap perjalanan kehidupan kita, Pasti menjadi sukacita kalau Tuhan yang ikut menyertai, melindungi kita. Alani adong disi hagogoon, adong habaranion laho mangalangka nang tu jolo di pardalanan ni ngolunta i. Jumpa ma disi angka amang inang parolopolopon di ngolunta dohot sonang ni roha ala tapangasahon Jahowa di bagasan nang ngolunta. I ma nuaeng na tabereng nang di pardalanan jala pardonganion ni Debata di si Jakkob. Alani do tangkas boha do tutu marhite ngolu ni si Jakkob di pandonganion ni Debata nang di ibana, maninggalhon keluargana, amana, inana dohot hahana si Esau. Taboto boha do tahe di baritana. Alani ingkon naung matua si Isak, dijou do anakkonna si Esau asa dipampehon sada pasupasu nang tu ibana. Alai tarbortik ma i tu inana si Rebekka. Gabe didok ma tu siampudan i, tu si Jakkob, songon on pandok ni amam, naeng baenonna, lehononna pasupasu. Hape nangkaningan disuru nang si Isak marburu nang tu harangan anggo nang si Esau. Alai tor dihalaputi inana ma didok nang tu si Jakkob asa dibaen songon na didok tonahon ni natorasna. I ma si Isak. Alai didok si Jakkob do, ai adong do di ibana angka nang bulu manang asing do sian ahu. Annon ma i, tabaen pe annon bubak ni hambing i, molo dijama sahat tu rungkungmu, tu tanganmu, tabaen ma bulu kambing itu menjadi sesuatu supaya itu bisa dijamah oleh Isak sendiri. Dipampehon ma, on ma dung dibaen angka dagangan i mansai uli, sipanganon i dipasahat tu si Isak. Alani do gabe tarpasupasu ma nang si Jakkob, dilehon ma pasupasu dohot las ni roha, ingkon gabe sian ho ma pinompar dohot na tarpasupasu ma pinomparmu, na mangarajai ma ho sogot tu angka sundut ni angka sundut. Di situasi na songon i ma nang si Jakkob manjalo pasupasu. Ro muse nang si Esau. Ai dia do, ai on do bapa, hupasahat ma. Ai daong nangkaningan hulehon pasupasu i. Ndang adong be di ho pasupasu. Ba ndang adong be, ba angka podang nama di ho sogot mardapotdapot nang di ho. Alani adong kelicikan, kelihaian ni si Jakkob di hatiha i. I ma tabereng sada carita, alai ndang dohononta di kelicikan, di penipuan ni si Jakkob i sian on berengonta, alai boha do nuaeng dung adong sangkap ni si Esau ingkon mambunu nang si Jakkob. Ndang tiala roha te angka amang inang, di situasi na songon i dia mengambil sesuatu hak kesulungan sian si Esau, hak parhahaon. Jadi hal yang mustahil, ndang mungkin boi langka angku hahangku ate, nang songon i hita angka amang inang ate, itu hal yang mustahil, apalagi kita sebagai orang Batak. Sai dipatujolo do, umpamana molo mate natoras, ho do amang da, ho do gabe na bertanggung jawab, na manguluhon nang keluarga on, angka anggim nang ibotom. Ternyata ada mengambil, mencuri hak kesulungan dari Esau sendiri. Disi do ra naung dibaen si Esau tahina rohana ingkon mamunu. Taida ma i di ayat 41 sahat tu udutna. Boha do nang di bindu 27 i. Boha do sangkapna? Disi do dibege nang inana si Rebekka muse na adong tahi ni nang si Esau songon laho ma ho. Tu dia tahe laho angka amang inang? Tu huta ni tulangna si Laban. I do tong, laos i ma mangalap ate. Jadi tu tulangna si Laban do didok, tusi ma ho laho asa mombun rimas ni si Esau annon. Jadi disi ma imana mangulon, disi ma marmahan, jala 7 taon lalelengna dibahen tulangna i asa jumpanganna nang si Rahel gabe pardihutana. I ma tangkas di situasi songon i ma di pardalanan ni si Jakob, di titik rendah kehidupan ni ibana, na mansai posa, ndang adong be tu dia be pangoloan ni ibana di dalam pertempuran hidup dia, di na mardalan ibana arian dohot borngin, so i nama lelengna sahat tu 700 mil, ndang binoto be daona di pardalanan ni nang si Jakob di hatiha i. Alai didok nangkaning mangulon ibana satongkin, dibuat ibana, diparhalungun ibana angka batu di naung mareak borngin, disi ma tangkas ibana mangulon istirahat satongkin, laos disi ma nang Debata marhite nipi ni si Jakob dipatuduhon Debata nang tu ibana nang angka na masa di nipina i. I ma tangkas adong sada tangga na pinagohon tolhas ro di langit sahat ro di ujungna, disi ma sai marnaek mijur angka surusuruan, dibereng ibana halongangan na sian Debata, laos dipatuduhon, Ahu do Jahowa ni ompum si Abraham dohot Debata ni si Isak, asa lehononku ma tu ho angka na pinangido. Janji ni Debata kepada Yakub, Dia memberikan jaminan pemeliharaan hidup kepada Yakub. Yang kedua, Allah akan memberkati Yakub sendiri. Yang ketiga, memberikan banyak keturunan. Yang keempat, Allah sendiri akan menyertai dan melindungi Yakub. Serta yang kelima, menuntun Yakub kembali ke tanah perjanjian, tanah yang dijanjikan kepada Abraham dan Ishak sendiri. I ma las ni roha naung dipasahat Jahowa tu si Jakob di bagasan nang ngoluna. Alani do tangkas dung hehe ibana sian na modom i, dibereng ibana ma angka na masa dohot pandohan ni Debata di tongatonga ni nang ngoluna di bagasan las ni roha. Antong diparbantal ibana nangkaningan batu i na ro Tuhan i, di kesendirian, di roha biar ni ibana tangkas di ngoluna, boha do tutu ibana disi. Jadi boi dohononta, di na masa i di tongatonga ni ngoluna nangkaningan, molo dipertahankan, maju kena, mundur kena, bagai makan buah simalakama dia. Boha do pertahanonku do di jabu ni damang on, tontu tahi ni nang si Esau nangkaningan harus dibunuh. Ingkon pamateonna do nang anggina nang si Jakob. Jadi disi ma di keberadaan rasa bersalah, di titik terendah kehidupan dari Yakub, Bapak, Ibu, Saudara, di situlah rencana pemeliharaan Tuhan, rencana penyelamatan Tuhan, providentia Dei di bagasan ngoluna. Disi ma ra didok di bahasa Jerman, Heilsgeschichte, sejarah keselamatan Allah terjadi bagi Yakub sendiri. Alani do huria ni Tuhanta, marragam cara ni Debata, angka amang inang, laho manjumpangkon, menjumpai kita di ngolunta on marsasahalak. Taida nangkaning dipatorang di ayat 12 i, dung i marnipi. Jadi banyak cara Tuhan, uli na i ate, angka amang inang, di parjumpangan ni si Jakob dohot Tuhanta i, dipangke Debata nang si Jakob di warina, di janjina dipasahat tu ibana, tangkas asa gabe bagabaga ibana, dohot naung dihatahon Jahowa tu si Abraham, tu si Isak, sahat tu pinomparna, wilayah asa dipangke jala tongtong goarna termasyhur di nang di portibi on. Alani do sada las ni roha dipatandahon Jahowa hadirionna. Tabona i taida, angka amang inang, ulina i ngolu na songon i di tongatonga ni nang si Jakob, Tangkas di janji ni Debata dipasahat nangkining di ayat 15 i. Allah yang berinisiatif, Allah yang bertindak, ndang tadingkononku ho so jolo hupasupasu angka na huparbagabaga i nang tu ho. Jadi Tuhan, jadi so tung dulu-dulu hata ti angka amang, ya Allah kenapa dia menipu? Dia ada sesuatu kesalahan. Jadi ndang parsoalononta taringot tu nang penipuan yang mencuri hak kesulungan dari Esau, tetapi itu adalah kedaulatan Allah, Bapak, Ibu, Saudara, di tengah-tengah kehidupan dari Yakub sendiri. Alani molo nunga Debata na berdaulat, siapa bisa manusia yang bisa menentangnya? Kalau sudah hak prerogatif Tuhan yang berkenan juga atas hidup dan kehidupan kita, siapa kita, Bapak Ibu? Siapa kita sebagai manusia yang mampu menentang yang demikian? Alani, ba unang sura-sura, boha do Debata te, dijalo do angka penipu. Daong, disi ma tabereng nangkiningan. Allah berdaulat kepada seseorang itu, siapa yang akan dipilih oleh Tuhan sebagai umatnya, sebagai pemimpin, sebagai yang berkenan di bagasan ngoluna. I do ra tangkas nangkiningan, taida di 1 Musa 32, dipaimbaru do goar ni nang si Jakob. Ditransformasi sian goar Jakob penipu, gabe Jakob pejuang berkat manang goar Israel. I ma berengonta, dirubah itu, diparsirang bagas ni Debata. Tangkas disi do nangkiningan tabereng angka amang inang, boha do melakukan nazar, ibana marjanji tu Debata. Asa tangkas naung didongani Debata ibana, di kesadaran na penuh di bagasan ngoluna, naung dihaholongi Debata ibana, tangkas do melakukan nazar pajongjong nang on do bagas ni Debata, bagas na uli do tutu on, bagas hasomion do on, tempat kudus dari Allah. I ma dibaen ibana dung tarida tangkas di nipina i. Dia mewujudkan bagaimana dengan komitmen yang sungguh diwujudkan, dinyatakan Bapak Ibu dalam kehidupannya. Tangkas do nangkiningan dilehon ho angka pasupasu, angka sagusagu parabiton, jala dia berkomitmen, bernazar, Bapak Ibu, saparsampulu na nilehonmi pasahatonku ma di bagasan nang ngolungku. Bapak Ibu Saudara, mari kita bernazar buat Tuhan, bagaimana kita merespon apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Jangan ditanya apa yang diberikan oleh kita sendiri kepada Tuhan. Alai aha do di pasupasu, di las ni roha, di pandonganion ni Debata, di perlindungan mangalehon na sian Tuhan i, di na parsampulu tapaulak muse angka amang inang, boi do i nang di tongatonga ni HKBP. Holan dibaen do 55 parhalado nga uring-uringan di sude sandok HKBP. Hape asa denggan do huria i. Asa unang mangiburu do hami di angka parhobas ni HKBP, na di huta na lingling pe, na di bona pasogit pe, na di sude ma tahe dohononku ate. Songon inganan nami na jolo di Parmonangan ate. Jadi, bagaimana? Asa denggan. Jadi bernazar buat Tuhan ketika memberikan apa yang terbaik. Naung tajalo pasupasu na sian Tuhanta i angka amang inang di bagasan nang ngolunta, di bagasan nang tingki on. Apakah kita mampukan bahwa Tuhan sudah memberikan, mangaramoti, mandongani hita songon topik ni Minggu? Apakah kita sudah memberikan? Manang ro do hita tu bagas ni joro ni Jahowa gabe adong do i na patengtengon, adong do i holan na mangida rupa, adong do i na holan naeng mamunten, boha do jamita, boha do angka panghobasion, boha do on, boha do on. Apakah kita tidak turut? Boha do molo sahat hita songon nang si Jakob i, Serep rohana, pajongjong, on inganan hamuliaon ni Jahowa do, i do didok ni parpsalmen i. Huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, ale Jahowa. Tangkas dohononta i, songon huria na mangolu hita angka amang inang, jemaat yang misioner kita. Alani do boha do talehon na sian Tuhan i di tongatonga ni na ngolunta. Jadi, hudok do i tu angka dakdanak on, kita hidup dari persembahan. Sian hamauliateon. Hudok do i. Jala ingkon dohonon ni angka pandita do i, pangula ni HKBP, mangolu hita amang. Marhite huria i do na pinasahat ni angka huria i, ruas i. Molo pe amang sentralisasi dengan keuangan, itu tetap juga dari persembahan dari jemaat itu. Jadi, ndang maila au manjalo silehonlehon ni huria i, daong. Las do rohangku, ai tusi do au ditogu, tusi do au diboan laho marhobas di tongatonga ni huria i. Kenapa kita malu yang diberikan oleh gereja? Ketika antong palehon ma na nilehon ni huria i, las do rohangku, anggo hami las do rohami, ndang huboto ala pangula, ala naposo ni Tuhan i hami, hudok tu angka dakdanak on sudena, kuliah ho, nga salose be siangkangan, hudok sian pasupasu ni Tuhan i do, marhite huria i, marhite persembahan. Kenapa saya malu mengatakan itu sebagai pendeta? Tidak, Bapak Ibu. Itu adalah kesungguhan yang benar. Boasa hita maila manjalo sian silehonlehon ni huria i, alai tong muse tapasahat tong tu tongatonga. Mari kita mampukan bernazar, Bapak Ibu, ketika juga gereja itu menyampaikan kepada kita dengan naung pinapungu ni nang huria i, naung tinangiangkon ni huria i, naung dipasahat tu joro ni Tuhan i. Tangkas do i, i do naeng dipatupa hurianta pemberian hadiah kepada anak-anak kita yang berprestasi, juga kepada anak-anak atau yang kuliah yang diberikan bantuan dari jemaat ini. Jadi las rohanta tong, ingkon transparansi, ndang maila au manjalo i. Las do rohangku. Ai hami pe di masa i, dilehon do tu hami BLT. Ingkon pandita do manjalo, ba jinalo. Ingkon masuk do hamu amang, termasuk di pekerja sosial do hamu inna. Ba binahen do i. Laho do iba manjalo i. Ndang maila au nang jo bah. Ningon do tu kepala lingkungan, daong amang, termasuk do sada kriteria nang di hamuna, di angka pekerja sosial, ba ndang maila iba manjalo i. Las do roha, ala ibahen goar niba disi. I do tong. Jadi ndang gabe dohononta maila, alai mamangke iba ndang maila, daong, ndang songon i tong. Nijalo, hape maila, ndang maila mamangke, ndang songon i tong. Kita pakai, kita minta, kita pergunakanlah itu buat puji-pujian kepada Tuhan di dalam kemuliaan-Nya. Alani tapasangap ma angka amang inang Tuhanta i, songon naung dipatupa si Jakob di bagasan na ngolunta, tapaserep ma rohanta, ambaambaan ni Debata dope angka pasupasuna, marhite pandonganion, marhite pangaramotion ni Debata. Gabe gok olopolop ma ho amang inang dohot angka naposo, gok las ni roha, sukacita ma ngolumuna, ngolunta tu angka tingki na ro on. Antong dipasupasu Tuhanta ma hita di bagasan naung tangkas pangauhononta songon si Jakob i, pangaramotion, pandonganion ni Debata di bagasan na ngoluna. Allah selalu menyertai, melindungi kita di setiap perjalanan kehidupan kita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami Tuhan di Ho, tangkas tutu marhite jamita on, si Jakob di pandonganion pangaramotionmu ale Tuhan. Molo pe diholshon ibana mambahen nang manangko hak hahahaon, hak kesulungan, manipu ibana. Alai molo Ho Tuhan na baen prerogatif, Tuhan yang berdaulat, siapa pun manusia tidak bisa menentangnya. Di Ho do pasupasu, di Ho do mual ni haroroan na uli dohot na denggan, di pandonganionmu, di hasosahan, di titik na terendah ngolu ni si Jakob. Diparhaseang Ho do Tuhan, diparmudu Ho do na ngoluna, sahat tu dilehon Ho angka janji huari, sada gabe goar na tarpasupasu, goar na bolon, angka pinomparna, gabe tangkas godang dohot di angka pasupasu, gabe berkat ibana tu angka na humaliang. Dipahusar ho do, dipahosik ho do sian ngolu di bagasan hajahatonna, alai tangkas do gabe ditransformasi ho tu ngolu haimbaruon, gabe goar Israel, gabe na merebut di angka pasupasu na sian Ho i Tuhan, pejuang berkat ibana di tongatonga ni ngoluna. Antong di pangramotion ni si Jakob songon i ma Tuhan. Tangkas dohot hami di pangramotionmu, pandonganonmu Tuhan di hami. Antong molo ro pe hami tu jorom, sian serep unduk ni rohanami ma ro hami martangiang, marsomba tu adopanmu, pajongjongonnami ma, haholongannami ma bagas hamuliaonmu, ale Jahowa, ala inganan na badia do jorom on. Alani tangkas sian nasa roha, sian nasa tondi hupasahat hami. Alani dipasahat Ho tu si Jakob songon i ma Tuhan, nang hami ingkon bernazar mengucap syukur dalam segala hal, mangalehon sian mual ni pasupasu i. Ndang adong dope Tuhan sian parsampulu na tinonahon ni hatam on hulehon hami. Alani Tuhan, lehon ma hami, ndang gabe sumurut Tuhan pasupasum molo huparlehon hami tu ngolu ni angka huria, program dohot pelayanan Tuhan. Las ma rohanami Tuhan, pasahathon sian nasa roha dohot sian nasa tondinami, maruseuse marambaamba do pasupasu lehononmu tu ganup ruas ni huria. Mauliate ma rohanami. Songon i Tuhan, laos di acara ni huria na pasahathon cenderam, piagam, nang songon i Tuhan pasahathon angka silehonlehon ni huriam. Pasupasuhon ma i Tuhan, asa gabe las ni roha, asa diingot nasida muse huriam na pasahathon na uli na denggan, naeng ma tongtong di ngolu nasida muse bernazar nasida mandok mauliate tu Ho marhite nang huria i. Mauliate ma rohanami Tuhan, pasupasu ma hami saluhutna di huria on, ama ina naposo, sikola minggu Tuhan, angka remaja, di bagasan hasadaon na marhasadaon. Mauliate ma rohanami Tuhan di Ho, tarpuji ma goarmu na manongtong ro di saleleng ni lelengna, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amin. Tapuji Tuhanta, huhut pasahat pelean hita. Sai ditogutogu Jesus tondingki na gale i, asa unang be ahu ganggu di panoguonna i. Maradian do rohangku molo huhaposi i, nang sitaonon dipasongkop sai jonok do Tuhanki, nang sitaonon dipasongkop sai jonok do Tuhanki. Sai diiringiring Jesus ahu na gale situtu, ditungkoli do langkangku, diparbudu ahu burju. Molo loja ahu mardalan nang maheu tondingki, lehononna aek na tio sian batu mahmah i, lehononna Masuk ma hita tu penyerahan sertifikat berprestasi dohot bantuan pendidikan tu angka ruas ni huria dohot ianakhon ni hurianta dohot na di luar ni hurianta on, songon naung diputushon rapat huria HKBP Bandung Reformanda. Alani i marende ma hita. Uju hami ma tu sekretaris huria na laho manjahahon di angka goar-goar ni angka ianakhonta na manjalo sertifikat. Digoari annon di na manjalo sertifikat, laos ro ma tu jolo nasida menghadap tu altar ate angka anaknami, borunami nang dison. Ya. Jemaat yang menerima sertifikat prestasi, yang pertama, Deta Renova boru Pakpahan dari Universitas Padjadjaran. Ke depan. Silakan di depan ya. Yang kedua, Rahel Aprilia Asima Rohana boru Hutabarat dari SMP Santa Ursula kelas 9. Nicole Velerina Romationa boru Hutabarat, SMP Santa Ursula kelas 8. Sini, kita. Yang keempat, Evelyn Tesalonika boru Panjaitan, SMA Negeri 1 Bandung. Yang kelima, Yohana Adelia boru Situmorang dari Universitas Pendidikan Indonesia. Yang keenam, Daniel Yorbi Pasaribu, SD Santo Agustinus Bandung. Selanjutnya, yang tadi dari sektor RAP ya, sekarang dari sektor Dago. Yang pertama, Debbie Esther Maria boru Sinaga dari Politeknik Manufaktur Bandung. Yang kedua, Christopher Andrew Pratama Simangunsong dari SMA Negeri 1 Bandung. Yang ketiga, Filia Idriana Mary Christine boru Sinaga dari SMP Negeri 5 Bandung. Yang keempat, Surya LH Welian Gogo Saragi dari SMA Negeri 1 Bandung. Yang kelima, Rindu Damara Welian Tata boru Saragi dari SDK Yahya Bandung. Selanjutnya dari sektor Cipaganti, yang pertama, Elmer Abednego Simanungkalit dari Universitas Brawijaya Malang. Yang kedua, Kimberly Tasya Margareta boru Marpaung dari SMK BPK Penabur. Geser, Nang, geser, geser. Sana, sana. Yang ketiga, Kevin Amadeo Efra Marpaung dari SD Kristen, SD BPK Penabur. Yang keempat, Seril Elizabeth Marlin boru Marpaung dari SD Kristen 6 BPK Penabur. Selanjutnya dari sektor Sarijadi. Yang pertama, Serena Christine Hasiana boru Silalahi dari Institut Teknologi Bandung. Yang kedua, Luther Aurelio Hasiana Silalahi dari SMP Negeri 1 kelas 7. Alena Uli boru Silalahi dari SDK 1 Paulus. Selanjutnya dari sektor Bumi Siliwangi, yang pertama, Jacob Giando Hasiholan Marbun dari Universitas Telkom. Yang kedua, Yohana Yolanda Lamria boru Purba dari Sekolah Tinggi Multimedia MMS City Yogyakarta. Yang ketiga, Yolanda Erika Nauli boru Purba dari Universitas Padjadjaran Bandung. Dari sektor Mabansel Team yang pertama, Jennifer Teresa boru Hutapea dari Institut Teknologi 10 November. Yang kedua, Naomi Angela boru Hutapea dari Institut Teknologi 10 November. Yang ketiga, Kenzi Agastia Jire Hutabarat dari Sekolah Dasar Negeri 190 Cisaranten Kidul, Bandung. Yang keempat, Sirafesa Lintong boru Siahaan dari Santa Ignatius Slamet Riyadi. Langsung dikasih dulu penghargaannya. Piagamnya mana? Ya. Piagam. Ya, selamat buat anak kami yang berprestasi ya. Tuhan berkati. Martopak ma hita angka amang di las ni rohanta. Berurut dari yang nomor pertama, Amang, Deta Renova boru Pakpahan. Paling ujung dari sektor RAP. Baik, dengan masih tetap di tempat ya. Baik, masih dengan tetap di tempat, Kita berikan selamat dan tepuk tangan buat adik-adik kita, jemaat yang mendapatkan sertifikat prestasi untuk memotivasi mereka di akan datang. Tetap di tempat, kita akan memanggil jemaat kita yang akan menerima bantuan pendidikan. Yang pertama dari tingkat SD 1, Andara Kirana boru Sirait dari sektor Mabansel Team. Yang kedua, Niken Natania boru Sirait dari sektor Mabansel Team. Yang ketiga, Ferdian Pranata Dabuke, sekolah minggu. Silakan ke depan. Yang keempat, Prita, anak pegawai gereja. Yang kelima, Dida Permadi, anak pegawai gereja. Untuk sekolah menengah pertama, SMP, yang pertama, Yosef Valentino Situmorang dari sektor RAP. Yang kedua, Akbar Sidik Permana, anak pegawai gereja. Yang ketiga, Yohana Maigabe boru Gultom dari sektor RAP. Sekolah menengah atas pertama, yang pertama, Evelyn Tesalonika boru Panjaitan dari sektor RAP. Yang kedua, Dita Yulia Astuti, anak pegawai gereja. Untuk perguruan tinggi atau universitas, pertama, Devita Kania Krisanta boru Silitonga dari sektor RAP. Yang kedua, Yohana Adelia boru Situmorang dari sektor RAP. Yang ketiga, Frandito Siahaan, sektor Dago. Yang keempat, Karenita boru Panggabean dari sektor Dago. Yang kelima, Jessica Natalia boru Sirait dari sektor Cipaganti. Yang keenam, Nela Rohani boru Hutabarat dari Sekolah Tinggi Bibelpro dan Astri Nuryanti boru Sinaga dari Panti Asuhan Elim HKBP dan juga STT HKBP. Demikian yang menerima bantuan dari gereja kita, silakan Amang Pendeta. Demikian, sekali lagi kita ucapkan selamat dan berikan tepuk tangan. Ya, terima kasih. Adik-adik dapat kembali ke tempatnya masing-masing. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Tapaujung ma parmingguonta angka amang inang, marende hita nomor 194 ayat 1 dohot 2, laos lim ma hita jongjong. Ahu so godang basam tu dia ahu, ala dibaen basam dohot asi roham tu surgo ahu. Mauliate ma di Ho Debata ala basam, sibahen dalan i marhite anakmi tu banua. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Terima kasih, selamat hari Minggu. Pegapada.